Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ chawˇ Mawˇriˆ leh Saˍ maˍ Feˇliꞈ kaꞈ awˬ ha htawnˍ tuˬ te leh g'aꞈ htawnˍ keu laˇ chehˇ ve chaw, laꞈ htaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te leh nawˬ hui a chaw hk'e hk'e ca taˍ tuˬ ve te maˇ heˆ aw le. Ngaˬ hui chehˇ beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'ehꞈ mvuh ve pa taw leh, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve chi htaꞈ shu g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon htawnˍ leh, YouTube hk'aw hpehˇ taˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ kaꞈ teˇ ti lo ca k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ daꞈ ve chaw kaꞈ laˬ k'o awˬ paˇ gaˬ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Oˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve bon maˍ keu laˇ ve hkawˇ htaꞈ tiˉ na chehˇ ve mehˍ. Na puˍ k'oˆ ma awˬ suhˉ suhˉ g'a hteꞈ k'awꞈ te keu a k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te k'oˆ laˇ ve hk'aˬ kaˬ lo ca k'ai kaꞈ ca mawˬ daꞈ la k'o le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ kaꞈ coˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ bon g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ leh te ve lehˬ maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pehˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hkui g'aw ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ leh nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hteˇ leh na heuˆ na g'a leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ la pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a caweh caweh lehˬ, shiˍ leh g'a kaˇ leh g'a na g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve Na Hpeuꞈ kuˉ kuˬ teˇ ca le. Na Hpeuꞈ ve awˬ pa kuˉ kuˬ ve awˬ pfuhˍ naˉ, G'uiˬsha kuˬ hk'aw k'ai peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh, bon g'a ga lawˬ daꞈ piˇ tuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui awˬ pawˆ awˬ kui mui ve chaw pawˆ awˬ pawˆ yaꞈ shu ngaˬ hui mui hk'awˇ mui paˍ bon mi laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ tcuh k'ai laˇ peuˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te gaˇ ve chaw, nawˬ hui awˬ pawˆ awˬ kui chehˇ ve chaw pawˆ awˬ pawˆ chehˇ ve chaw aꞈ nyi nyi, G'uiˬsha yehˇ g'a heˆ laˇ chi hk'e le ve chaw aꞈ nyi nyi, nawˬ awˬ pawˆ chehˇ ve le G'uiˬsha yehˇ g'a heˆ laˇ. Bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o hk'e leh dawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, po htawˇ chi hk'e le ve tzuhˬ puˍ lonˉ, po htawˇ chi hk'e le ve shuˉ puˍ lonˉ, po htawˇ chi hk'e le ve mawꞈ k'aw pehˍ ve chaw lehˬ le, k'aw pehˍ ve chaw lehˬ G'uiˬsha kaꞈ maˇ yehˇ taˍ heˆ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh nyi nyi shaˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e hkanˍ le tehꞈ k'oˆ lo k'o, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ lawn yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw Pawˇluꞈ chi G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ lawn yawˇ shaˉ hkiˆ chi hk'e te hkanˍ chehˇ ve le. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi, Pawˇluꞈ maˇ meh sheˍ htaˇ nawˬ hui kaꞈ shiˍ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le shiˍ ve chaw yoˬ. Sawˉluꞈ meh ve, Sawˉluꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chi Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw, shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw hko ve maˇ heˆ le. Cheuˬ ve, uˉ nawꞈ nehˇ geh ve, nyi ma tu ve, hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e te leh Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ k'awꞈ henˇ k'awꞈ jawˬ kuiˬ ve yawˇ ve saˍ laꞈ kaꞈ Gaˍmaˍleˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ le. Oˇ teˇ oˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ co-e hk'aw naˉ, oˇ hk'e le ve chaw geh hk'a dehꞈ henˇ a ve, awˬ meh cawˬ ve liꞈ henˇ yehˬ awˬ meh cawˬ ve saˍ laꞈ geh hk'a dehꞈ henˇ a ve chaw teˇ g'aˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ a yiˇ te ve hpeˆ tehˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Sawˉluꞈ chi. Chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'e le ve chaw chi te chehˇ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ tehꞈ yawˇ na g'a ve pa taw leh Hkriꞈ yaˇ yawˇ g'aꞈ fawˆ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ma. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, nawˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo k'o chaw haiˬ lonˉ yoˬ. Pawˇluꞈ ve Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chaw, chaw yehˇ g'a ve chaw maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ hpeh g'aꞈ dawˆ pehˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Sawˉluꞈ k'oˆ ve a g'a laˇ G'uiˬsha kuiˬ ve k'oˆ ve a ca hpehꞈ taˍ, ca k'ai g'a tuˬ a heˆ. Sawˉluꞈ k'oˆ ve le, Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ dawˆ pehˍ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ hpeh chehˇ ve chaw k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ yuˬ piˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ meh k'awꞈ pa leh Pawˇluꞈ k'awꞈ meh ve. Pawˇluꞈ k'awꞈ meh laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw haiˬ lonˉ Hkriꞈ yaˇ dawˆ pehˍ paˍ chaw chi ve teˇ g'aˇ chi Hkriꞈ yaˇ maˇ la tuˬ k'awꞈ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve k'oˆ ve chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ ca nyi-a nyi law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, maˇ hpehꞈ taˍ ve, shaˍ leuˉ leh maˇ awˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma leh yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw lo maˇ na g'a daꞈ leh, maˇ pehˬ awˬ nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ ca cawˬ law hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Oˇ htaˇ kaꞈ nawˬ maˇ leuˆ cawˇ law k'oˆ ma le. A lo htaˇ k'o nawˬ hpehꞈ ve cheuˬ ve nyi ma daꞈ ngaw ngaw k'ai leh heuˆ-a ve k'oˆ ma, a lo k'awꞈ heuˆ-a leh k'awꞈ hk'a keu laˇ ve dawˆ keu laˇ ve k'o, ngaˬ meh leuˆ yaꞈ-e law k'oˆ ve nawˬ a leuˆ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hpawˇ miˇ ma chaw chi hk'e dawˇ ve le. Leuˆ yaꞈ-e law. Ngaˬ meh nawˬ a leuˆ ve, ngaˬ meh nawˬ a heuˆ ve meh leuˆ yaꞈ-e law, heuˆ yaꞈ-e law. Nawˬ nyi ma maˇ daꞈ daꞈ ve law, nawˬ chaw hkawˇ maˇ na puiˉ puiˉ law, nawˬ hk'e leh awˬ chiˇ awˬ kaꞈ maˇ te caˇ puiˉ puiˉ ve law tehꞈ chi hk'e te dawˇ la leh, laꞈ ngehˬ htawˆ meuˇ-a leh dawˇ nyi k'o, oˇ htaˇ kaꞈ leuˆ yaꞈ-e ve law le. Oˇ ve teˇ g'aˇ nuˇ, oˇ ve teˇ g'aˇ mvuhˇ, oˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ haꞈ laˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi nyi, po htawˇ awˬ miˇ ma pehˬ awˬ jaˇ, kanˉ kaꞈ maˇ te, mawꞈ k'aw ngaˉ leh caˇ ve ceh dawˇ ve le. A lo, nuˇ ve teˇ g'aˇ mvuhˇ ve teˇ g'aˇ nyi nyi, a lo awˬ hpawˇ k'oˆ pehˬ awˬ jaˇ, awˬ miˇ ma awˬ ceˬ te piˇ ve dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ ve miˇ ma law k'o, po htawˇ tcuh caˇ tcuh lehꞈ laˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'e yoˬ dawˇ ve le. Leuˆ yaꞈ-e law dawˇ ve k'oˆ ma, chaw yaˇ chi chaw yaˇ leuˆ ve awˬ ceuˬ chi le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ leuˆ yaꞈ-e ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw te yaꞈ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ te maˇ cawˇ ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu Laˇ hoˍ ve yuˬ tawˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve lehˬ te yaꞈ jaˇ-oˬ law k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve kaꞈ maˇ cawˇ-a ve le. G'uiˬsha maˇ te yaꞈ ve, G'uiˬsha nyi ma luˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ piˇ ve chaw yaˇ yawˇ hkawˇ maˇ na piˇ ve pa taw G'uiˬsha nyi ma luˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve le te yaꞈ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha te yaꞈ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ cawˬ pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la leh mui-a ve chaw, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ a nyi a nyi k'o hpehꞈ ngaw ngaw maˇ heˆ kawˆ lawˬ lawˬ-e ve le. Mehˆ hpfuhˇ a nyi a nyi k'o hk'e leh, G'uiˬsha kaꞈ leuˆ ngaw ngaw maˇ heˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ-a ve chaw, leuˆ maˇ yaꞈ mehˍ laˇ, maˇ leuˆ yaꞈ mehˍ. G'uiˬsha leuˆ cawˇ-a ve, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ tcuh gaˇ ve chaw laiˉ g'aˇ, bon ca shiˉ ca ve te leh bon liˇ shiˉ hk'aˇ hk'aw te chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ leuˆ ve chaw peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'e le ve G'uiˬsha kaꞈ yehˇ tcuhˉ caꞈ maˇ te-a ve dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh maˇ leuˆ yaꞈ mehˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ shaˉ htaꞈ kaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le, pehˆ pehˆ taˇ taˍ nehˬ k'oˆ gaˇ ve a shu yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Shu nawˬ aꞈ nyi a nyi leh hk'aˬ hk'e le ceh mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Shu nawˬ aꞈ nyi a nyi leh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ceh shawˍ yawˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ law k'o nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ leuˆ yaꞈ. G'uiˬsha awˬ hk'a dehꞈ na g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hk'a peuˬ shiˍ peuˬ a pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chi a pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve teˇ htaˇ nyi ma luˬ tuˬ maˇ cawˬ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ la k'o, shu aꞈ nyi a nyi k'o, shu k'o Liꞈ hpu kaꞈ hk'a leh taˆ ve le, shu k'o Liꞈ hpu kaꞈ g'aw jaˇ ve, ngaˬ k'o Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw jaw k'o maˇ yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve, a loˉ ngaˬ bon yaˇ te k'o yawˇ jaˇ law, a loˉ ngaˬ mehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ G'uiˬsha yaˇ tehꞈ tehꞈ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve. Hk'e le nawˬ G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ piˇ leh ceh, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ na maˇ g'a leh ceh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Chi a pa taw leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ htaˇ nyi ma i tuˬ maˇ loˍ. Chi a pa taw leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ htaˇ lo yaꞈ taw jaˇ, ngaˬ hui awˬ k'ai shu hk'e le mehˆ leh maˇ k'ai gaˇ bon yehˬ kaꞈ k'o leh aˉ hk'aw ceh chehˇ tuˬ ve maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ G'uiˬsha hto piˇ leh G'uiˬsha gu laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ leuˆ yaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ na g'a leh leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw k'oˆ gaˇ ve teˇ peuˬ na laˇ gaˇ ve. Nawˬ leuˆ yuˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ shu g'uˇ suhˍ k'ai kaꞈ, cawꞈ k'oꞈ-e cawꞈ k'oꞈ-e shu a kaꞈ tawˇ maˇ yaw haˉ haˉ-e kawˆ ve, a htoꞈ ma htoꞈ ma te maˇ haˉ haˉ-e oˇ hk'e ca te toˇ laˇ k'o, nawˬ heuˆ a ve nawˬ hpawˇ chi nawˬ nyi hk'aˇ suh leh, nawˬ heuˆ a ve nawˬ yehˬ shehˍ ma chi awˬ hk'e leh, shu a kaꞈ mawˬ daꞈ maˇ haˉ, shu laˬ kaꞈ awˬ ceˬ kaꞈ maˇ te laˇ, kehˉ chaw kaꞈ maˇ yuˬ haꞈ yuˬ puiˉ, aˉ hk'aw kaꞈ puiˉ hpaw vaꞈ laˇ ve, chaw k'ai oˇ k'ai kaꞈ maˇ k'ai gaˇ puiˉ, nawˬ a ceh tiˉ k'ai tcuh laˇ ve yawˇ k'o chaw hteuꞈ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw vaꞈ toˇ chehˇ laˇ k'o, nawˬ heuˆ a ve nawˬ miˇ ma chi nawˬ nyi hk'aˇ suh leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh le. A lo lo hk'e nawˬ hk'a dehꞈ heuˆ a ve awˬ puiˉ a puiˉ kaꞈ chi kaꞈ nawˬ chi kaꞈ nawˬ hpawˇ k'oˆ kuˇ e hk'a te ngaˬ k'oˆ hk'e le yoˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ chi yehˬ shehˍ ma geh chehˇ leh, naꞈ uˉ te maˍ piˇ ve chaw, a lo naꞈ uˉ te laˇ ve chaw, yehˬ shehˍ ma k'awꞈ g'aˇ g'a jaˇ ce k'o ma le, shaˍ ve hk'e le te leh peuˇ hk'a dehꞈ te k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ shaˍ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ gaˬ leh htaˇ yawˇ awˬ hpawˇ k'oˆ ve chi cehˇ kaꞈ maˇ ca caˉ daꞈ law ce k'o, maˇ cawˇ cawˇ e ve law ce k'o yawˇ awˬ hpawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hpawˇ yawˇ geh chehˇ leh, cheuˬ a paˍ chaw maˇ shaˍ paˍ chaw maˇ laiˬ htaˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw miˇ ma kaꞈ nyi ma sha jaˇ ve law, ngaˬ hpawˇ chi hk'a shaˍ ve law, hk'a na g'a ve law dawˇ leh awˬ g'aˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, nawˬ leuˆ yuˬ a ve pa taw leh, nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a laˇ ve, nawˬ leuˆ yuˬ a pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ kuˇ e hk'a dehꞈ te g'a laˇ ve, nawˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve, nawˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve k'o, nawˬ hpawˇ cheuˬ law k'o nawˬ kaꞈ nyi ma sha ve le. Nawˬ miˇ ma cheuˬ k'o nawˬ kaꞈ nyi ma sha ve. Oˇ ve yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e henˇ laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma ve htawnˍ a hpehꞈ ce naˉ, k'awˍ peˍ hpehꞈ ve laˇ. Awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma ve htawnˍ a hpehꞈ ce naˉ, oˉ k'oˍ hpehꞈ ve. Awˬ miˇ ma chi awˬ hpawˇ ve k'awˍ peˍ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ te puiˉ cheuˬ ve daꞈ ve yehˬ shehˍ ma chi hk'e hpehꞈ leh awˬ hpawˇ ve shiˍ uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve k'o, awˬ hpawˇ oˉ k'oˍ hk'oˆ chehˇ ve. Hk'e law k'o, cheuˬ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve law k'o hk'e le, nawˬ cheuˬ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ law k'o nawˬ hpawˇ hk'aˬ k'ai kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui maˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve hk'e le, kuˇ ehˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve oˇ hk'e te law k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ yaꞈ ve pa taw. Hk'e cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve. Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ k'awꞈ ca te la tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh cawˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve law tehꞈ Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, Pawˇluꞈ chi kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ cawˇ caˇ leh g'aꞈ ca ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na g'a ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na g'a ve aˬ htoꞈ ma ve le. Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ dawˇ cawˇ leh leuˆ yuˬ a. Pawˇluꞈ chi ve htaꞈ yawˇ na g'a ve. Chi htaꞈ yawˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, buiˇshaˆaˉnaˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve Pawˇluꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh hk'aˬ hk'e maˇ tuꞈ ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e maˇ fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ chi yawˇ cawˇ caˇ leh, kaˇ oˇ ve teˇ maˬ yawˇ a shaꞈ peuˬ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ cawˇ caˇ leh te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve hk'e le, Pawˇluꞈ chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ te ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ chi kaˬ lo loꞈ la ve yaꞈ htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ gaˬ la ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ g'a ve maˇ heˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ yehˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ a loˍ cawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ oˇ ve ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ chaˍ nyi tuˬ loˍ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ bon kawˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ kaˍ maˍ kaˍ te tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ yehˉ maˍ paˍ te tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ hpaˍ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a leh k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ sheh hpehꞈ tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ keu sheh hpehꞈ tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ mawꞈ k'aw hpehꞈ tuˬ, mehˆ shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ laˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ to k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ piˇ ve chi G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi buiˇshaˆaˉnaˆ Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve. Chi htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ na g'a ve htaꞈ pa taw leh kanˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ te k'ai ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chi chehˇ chehˇ leh ca leuˆ yuˬ guiˇ ve maˇ heˆ awˬ vaˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'e le yaˇ yehˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ hk'e le chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ca te guiˇ ve maˇ cawˬ. Yawˇ leuˆ yuˬ yawˇ te la k'o yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ pa taw G'uiˬsha chi dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ k'o nawˬ ngaˬ hui maˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ na g'a leh awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te ve law k'o, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve a loˍ cawˬ ve le, ngaˬ hui maˇ g'aꞈ nyi maˇ g'aꞈ ca leh, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'ai gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e le ceh ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ law k'o uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw hk'aˬ hk'e ve awˬ pon leuˆ yuˬ a ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ yawˇ te ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ na g'a leh G'uiˬsha ve loˍ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ te ve yoˬ. Leh choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon leuˆ yuˬ a ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ. Pawˇluꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ g'a ve. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ g'a ve, G'uiˬsha chi awˬ hpfuhˇ chi hk'e cawˬ cawˬ hk'aˆ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hpfuhˇ chi hk'e ceh ceh hk'aˆ ve, yawˇ ve a shaꞈ ca yuˬ pa kaꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ chi hk'e ceh ceh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ mawˬ leh yawˇ na g'a yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh te g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'aˬ ma hteˇ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ leh shiˍ leh na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ awˬ pon lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, faˉ taˍ ve ti mi hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ a shuˍ ve k'o, mawˇ jeˬ oˇ ve g'a mawˬ peuˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ behˬ-a leh, yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ peuˬ-a leh oˇ ve vuiˬ yuˬ ve k'o, taˇ kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˉ shiˍ piˇ k'oꞈ-e shehˉ mawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. Yawˇ k'awꞈ k'awꞈ-e leh yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ peuˬ-a leh piˇ k'oꞈ-e shehˉ ve ca vuiˬ yuˬ la ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ hkuiˉ jaˇ hkuiˉ hk'aˬ ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui maˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh G'uiˬsha ve awˬ to, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui vuiˬ yuˬ haˆ ve. Yaꞈ nyi Pawˇluꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ na g'a leh G'uiˬsha yawˇ mawˬ ve pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ pa g'a te g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ laˇ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mawˬ laˇ? Nyi peuˬ-a k'o G'uiˬsha mawˬ laˇ? Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi-a k'o G'uiˬsha mawˬ laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ceh tiˉ mawˬ laˇ? Shu nyi-a shu ngaˬ hui htaꞈ nyi-a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma mawˬ ve le? Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ mawˬ ve laˇ, G'uiˬsha mawˬ ve laˇ? G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ laˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui mawˬ tuˬ awˬ pon leh, Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw, aˬ htoꞈ ma awˬ pon leuˆ yuˬ-a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw htaꞈ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve k'o, chi pa taw leh Pawˇluꞈ awˬ to coˇ caˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpuˇ g'aꞈ nyi leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu bvuhꞈ kuiˬ hk'aw Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve ceh tiˉ 13 dawˇ cawˬ ve, 13 dawˇ cawˬ ve chaw hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Roˉmaꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'a dehꞈ dehꞈ g'uiˬ law sha law htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ dehꞈ hk'a biˇ hk'a lawˬ lawˬ bvuhꞈ ve hk'e leh, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi ve chi Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha mawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, awˬ leh meuˇ yawˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha, Pawˇluꞈ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha bvuhꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shaˉ hkiˆ ca hkanˍ e ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'oˆ la k'o dawˇ haˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ leh oˉ k'oˍ hk'e hk'aw ca maˇ g'a g'a k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'o, mehˆ cuˇ a nyi kaꞈ naˆ fiˉ naˆ hoꞈ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a g'a hpehꞈ a ma pa taw leh le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw k'oˆ kuiˬ ca maˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui na maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ mawˬ daꞈ jaw ve pa taw leh, nawˬ ve G'uiˬsha chaw tehꞈ naˉ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, yehˬ leh hk'aˬ le nyi a k'oˆ la k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le? Nawˬ yuˬ maˍ piˇ g'a-oˬ laˇ? Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kawˆ kaꞈ kawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ te maˇ laˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw, Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ oˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le teˇ ceuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, taˇ hkuiˇ k'aˆ lehꞈ paˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Nyi ma Laˇ hoꞈ yaˇ awˬ hk'aw kawˆ jaˇ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ca shaw lehꞈ chehˇ ve taˇ hkuiˇ kanˉ ca te caˇ chehˇ ve chi hk'e leh, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'o nawˬ aˬ htoꞈ ma te caˇ chehˇ a, ngaˬ hui taˇ hkuiˇ k'aˆ caˇ chehˇ k'oˆ pehˇ k'o shu kawˆ suh yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, chi cawˬ oˇ cawˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Chi cawˬ oˇ cawˬ k'oˆ law k'o shu k'o hk'awꞈ lawˉ k'oˍ lonˉ yuˬ teh leh keu la keu maˇ g'a k'o meuˇ g'a k'oˆ law k'o laꞈ htaˇ ca maˇ g'a yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha cheuˬ jaˇ k'oˆ ve hk'aˬ le nyi hehꞈ hk'awꞈ lawˉ k'oˍ hk'aw yuˬ keu a nyi k'oˆ nawˬ aˬ ma yuˬ keu piˇ tuˬ le? Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shiˍ lo nawˬ G'uiˬsha kaꞈ a mawˬ jaw ve, G'uiˬsha yuˬ te yuˬ tiꞈ gaˇ g'a ve a, G'uiˬsha awˬ ha hpehꞈ ve nawˬ yuˬ tiꞈ gaˇ g'a ve aˬ htoꞈ ma yuˬ keu piˇ tuˬ le a. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve chaw maˇ dawˇ maˇ gaˇ ca te leuˆ yuˬ guiˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ laˇ ve, leh G'uiˬsha mawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve, leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ shiˍ tuˬ na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ awˬ lawn k'o shiˍ jaˇ leh hto k'oˆ a nyi k'o, hto mawˬ e nyi ma hpfuhˇ paˍ k'oˆ k'oˆ a nyi, ngaˬ mawˬ jaw ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh mawˬ jaw le k'o, mawˬ e dawˆ paˍ chi teˇ g'aˇ le le mawˬ e htaiˍ dawˆ paˍ hk'a peuˬ meh shiˍ peuˬ g'a ve k'o, hk'a cheuˬ ve haˍ piˇ hk'a cawˬ ve, a lo hk'a dehꞈ shiˍ meh. Leh mawˬ e chi hk'aˬ htaˇ dawˆ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e htaˇ dawˆ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e k'ai ve, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca dawˆ ve hk'a peuˬ shiˍ peuˬ g'a ve k'o, a lo maˇ ca nga e meh le. Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ piˇ nyi teˇ peuˬ ca k'oˆ maˇ g'a ve, hkui hk'aiˉ-oˬ tehꞈ sheˍ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te la ve chaw mawˬ e dawˆ paˍ g'aꞈ ca tcuh ve maˇ heˆ k'oˆ ma. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ nyi tcuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ teh leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ yawˇ g'aꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ k'o yawˇ cheuˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ laˇ-oˬ, yawˇ teh heˍ ve awˬ k'ai maˇ gaˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Maˇ shiˍ cehˬ ve pa taw leh, maˇ heˆ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ loꞈ la leh teˇ hk'aˬ hk'e le, pa htoˇ chi hk'e le ve bon hkawˇ suhˉ chaw a kaˇ jaw htoˇ chi hk'e le ve na sha jaˇ neˬ, oˇ maˇ nga e law vaˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ceh g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ kaˬ le le teˇ ceuˬ le le kaꞈ na sha leh awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le teˇ kaˬ le le kaꞈ na sha ve awˬ g'aˇ g'a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui shiˍ ve law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ g'aꞈ paˍ k'ai. Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ tcuhˆ maˇ cawˬ leh yonˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve chaw chi, mvuhˇ haw meuˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ hk'e le k'ai ve. Teˇ hkui k'o teˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ le. Teˇ hkui k'o teˇ hpawˇ awˬ hpfuhˆ k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ leh aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve le. Leh yawˇ haꞈ mawˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ laˇ ve leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ cehˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon chi hk'aˬ hk'e g'a te ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te leh hteˇ yaw piˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le liꞈ hpu hk'aw. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve kaꞈ cawˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hteˇ yawˇ ve chaw htaꞈ yaw piˇ ve kaꞈ cawˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te leh hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha chi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ tawˇ yaw piˇ ve cawˬ. Nawˬ mawˬ jaw ve nawˬ nyi chehˇ ve suhˆ cehˬ nawˬ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ nyi ve hk'e le meh nawˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ te nyi g'a ve. Oˇ, chi hk'e ce ce ve law le. Oˇ, chi hk'e ve law le, a loˇ G'uiˬsha meh maˇ nga e law vaˬ tehꞈ nawˬ oˇ kaˬ lo shiˍ laˇ. Oˇ chi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ puiˉ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui g'aꞈ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve le, shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ k'oˆ ma. Aˬ ma pa taw maˇ kaˇ ve le. Naˍ paw pawˇ ve pa taw leh, naˍ paw pawˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te k'oˆ keu kaꞈ maˇ kaˇ ve, nawˬ hui ma naˍ paw awˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ kaꞈ maˇ kaˇ-oˬ. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ laˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai ve awˬ lawn k'o, nawˬ hui ma ve naˍ paw maˇ kaˇ-oˬ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ ve chaw, ngaˬ hui TV hk'aw tawˆ la ve, shu awˬ ha te ve, shaˍ deh ve, laˇ hk'aw ve awˬ lawn teˇ kaˇ ve pa taw leh, awˬ tawˇ hkawˇ ve teˇ g'uiˬ kaˇ jaˇ bvuhˬ jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ma ve naˍ paw hk'aw loꞈ la ve i ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ ve chi aˬ ma pa taw maˇ kaˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hto laˇ shaꞈ teˇ cawˬ ve pa taw leh le, chaw juˇ peu juˇ peu chaw sho peu k'o, chaw naˍ paw tcuhˉ keu te k'o leh meuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Hto laˇ shaꞈ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ ve, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ ve, chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ mawˬ ve, chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ maˇ mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ maˇ g'a ve chi teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e maˇ yaw laˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ gaˇ ve, tawˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ maˇ g'a kaˇ maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ tawˆ laˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve, yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve kaˉ naˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve tehꞈ, Pawˇluꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peuˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, nawˬ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve maˇ kaˇ, nawˬ G'uiˬsha maˇ mawˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ lawn nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ la peuˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ k'oˆ gaˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le te g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve hk'e le, Pawˇluꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha dawˇ law ve hk'aw hk'aˬ hk'e ceh te g'a hpehꞈ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawꞈ daꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ kuˬ yuˬ leh nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ leh nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'aw yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve awˬ lawn, shu ve awˬ lawn g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ hk'aiˉ g'aꞈ hk'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ puiˉ tuˬ, nawˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ca caˇ g'aꞈ dawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, keunˍ daꞈ ve awˬ bon ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ naˬ ve gawˬ ve g'aˇ nuˇ ve pa taw leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh, naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ huiˍ gaˇ huiˍ ve pa haˉ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la maˇ g'a, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw laꞈ sheh htaꞈ nawˬ g'awˬ sheh leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.